Ada yang diam-diam berjalan meski tak pernah punya kaki. Ada yang terus mengalir meski tak pernah tahu kemana akan bermuara. Selamat malam penikmat sastra, bersama saya Elvina Akromatunisa dari program studi pendidikan bahasa dan sastra Indonesia. Kita akan menyusuri sebuah sungai yang bukan sekedar aliran air, tapi aliran kenangan, gumam-gumam hati, dan bisikan sunyi yang ditulis oleh Sapardi Djoko Damono dengan tinta yang paling lirih dari semesta. Mari kita benamkan diri ke dalam kata-kata yang mengalir tenang, namun dalamnya bisa menenggelamkan. Cerita ini bukan hanya tentang sungai, melainkan tentang hidup yang tak pernah benar-benar diam. Aku bersahabat dengan sungai. Sejak muncul dari mata air di gunung itu, ia segera mengenalku dan tampaknya telah jatuh cinta kepadaku. Ia tidak bertepuk sebelah tangan. Tentu, aku tidak tahu mengapa. Pada hakikatnya, ia baik meskipun perangainya suka berubah-ubah menurut penilaian sementara orang. Ia menjalani hidup dengan sukar. Begitu muncul dari mata air, ia harus mencari jalannya sendiri. Meliuk-liuk, terus bergerak agar tetap dianggap sebagai sungai. Kami selalu bercakap-cakap tentang segala sesuatu yang ditempuhnya. Katakanlah, kesukaran hidupnya, lereng gunung, hutan, daerah yang terjal berbatu-batu lembah yang tak terbayangkan luasnya. Malah di beberapa tempat ia harus terjun beberapa ratus meter tingginya, dan orang merayakannya. Di musim hujan, air yang tercurah dari langit sering tidak bisa ditampungnya. Bahkan ia yang berasal dari mata air di gunung itu seolah-olah lenyap begitu saja dalam banjir yang konon bisa menghanyutkan apa saja. Tetapi ia tidak pernah mengeluh, dan oleh karenanya aku bahkan semakin mencintainya. Di dalam perjalanan hidupnya yang sukar itu, aku senantiasa menemaninya. Aku diam-diam mencintai kelokan-kelokannya yang jika dipandang dari atas tampak seperti lukisan abstrak. Aku diam-diam mengagumi suara riciknya ketika ia bernyanyi menghindari bebatuan, disaksikan oleh pohonan rindang yang suka tumbuh di sepanjang tepinya. Apalagi jika kebetulan ada beberapa ekor burung yang berkicau di ranting-ranting pohonan itu. Aku terutama sekali suka diam-diam terpesona oleh gemuruh suaranya. Ketika ia harus terjun dari ketinggian ratusan meter itu, mengingatkanku pada beberapa panggal sampak dalam Gending Jawa dan Simfoni Beethoven. Di beberapa tempat, ia bahkan menggodaku untuk terjun ke airnya yang jernih dan tenang. Ini adalah puncak cinta kita, katanya. Singkat kata, kami senantiasa bersama-sama sampai pada suatu waktu ketika kami harus menyeberangi sebuah padang pasir. Ia tampak bingung, seperti putus asa. Bujukanku tak mempan.
aku akan lenyap dan meninggalkanmu, katanya. Tidak, kau akan menyusup di bawah samudera pasir itu dan tidak lenyap, kataku. Aku sendiri sebenarnya agak ragu dan cemas. Namun, aku yakin bahwa cinta kami tidak mungkin dipisahkan, bahkan oleh padang pasir. Kami pun ternyata memang harus berpisah meskipun tetap saling mencintai. Katanya, ia akan menyusup di bawah samudera pasir itu, sementara aku diharapkannya untuk terus saja menempuh perjalananku. Dalam perjalananku di bawah matahari yang terik, yang selama ini telah menjadi saksi cinta kami bisa saja bertemu dan melepas rindu. Untuk itu, aku harus menggali dan terus menggali tanpa putus asa agar bisa mencapainya jauh di bawah sana. Hanya dengan begitu, ia bisa muncrat ke atas dan menjelma genangan air kecil. Itulah wujud dari cinta kami. Telah usai kita menyusuri tepi kata dan arus makna, mengikuti jejak-jejak hujan yang pernah jatuh secara diam-diam. Cerita ini seperti sungai, tak pernah benar-benar usai. Ia terus mengalir, menyusup dalam ingatan, membisikkan sesuatu yang tak selalu kita terjemahkan. Dan begitulah Sapardi Djoko Damono mengajari kita bahwa keindahan bukan pada riuhnya, tapi pada diam yang berkata. Terima kasih telah hanyut bersama. Sampai jumpa di aliran kata berikutnya.